El mantenimiento correctivo con microsoldadura de los equipos biomédicos se debe considerar como un proceso de gran precisión, conocimiento y profesionalismo. Se trata de una soldadura realizada con extrema precaución en áreas en las que es necesario no afectar ni dañar otras áreas de tarjetas y componentes. Generalmente es realizado bajo un microscopio para mayor precisión. El proceso de soldadura real en algunos casos imita exactamente la soldadura normal. En Biosyn somos expertos en microsoldadura y la empleamos en los servicios de mantenimiento que lo requieran.